Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer an Islam, ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou pou koz azordi, kouma nou finn dir zot lafwa pase, konsernan lakestion de fidya. Fidya, se kwa? Fidya, se sa nouritir ki nou tire dan ka, dan enn sitiasion kot nou pa pe kapav gard roza. Kan nou pa kapav gard roza, fa fidyatun, vedir nou tir enn fidya. Fidya, se enn repa manze. Pou, vedir, konpans sa zour kot nou sipoze pe gard roza. Sa apel sa fidya. Fidya ena enn fason ki nou bizin tir li. Nou bizin, vedir, bien, vedir vizilan. Kouma nou tir fidya pou ki sa fidya la li konte? Toudabor, fidya se enn repa nouritir, enn repa mwayin. Ni enn repa tro bon marse, e pa neseserman enn repa, vedir, ser. Minimem, mwayin. Sa, si ou anvi donn enn repa ki ser, toulezour enn repa varye, enn repa ki kout 500, 1000 roupi, be alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans ou. Me Allah pa met difikilte lor personn. Fidya, se enn repa mwayin. Ou kwi li meyer, oubien ou aste li. Enn repa mwayin, lerla ou tir fidya. Li bizin enn repa, enn kwi. Nou pa tir fidya dan form larzan. Nou pa tir fidya dan form bann ingredian. Fidya, se enn repa ki nou finn kwi pou nou donn enn dimoun ki, vedir, ki roza pa'nn aplikab lor li pandan sertin moman. Alor, kan nou tir fidya, sa fidya la, nou ena kat sitiasion. Ena trwa permisib, ena enn pa permisib. Nou gagn drwa tir fidya toulezour, si enn dimoun li malad, li pa pou kapav gard roza. Savedir li bizin tir 30 fidya. Trwa fason li tir li. Nimero 1, li tir li toulezour apre Magrib. Kan roza la finn termine, roza nimero 1, fidya nimero 1. Roza nimero 1 termine ek Magrib, li tir fidya nimero 1 apre Magrib. Roza nimero 2, li tir fidya la nimero 2 apre Magrib. Roza nimero 3, li tir fidya la apre Magrib, e ainsi de suite ziska 30em roza. Sa se premie fason. Deziem fason, li kapav tir li avek enn zour retar. Li tir roza nimero 1, deziem Ramadan, ninport ki ler. Li ena pou gard, li ena pou tir 30 fidya, li tir roza nimero 1, deziem Ramadan. Pa premie Ramadan. Premie Ramadan, li pa tire. Li tir roza nimero 1, deziem Ramadan, li kapav tir li lematin, lazourne, oubien apre Magrib, oubien ninport ki ler. Lerla, deziem Ramadan, trwaziem Ramadan, li tir fidya nimero 2. Katriem Ramadan, li tir fidya nimero 3. Ziska dernie Ramadan, li pou res enn roza, enn fidya, vedir det. Lerla, li terminn so fidya dan, vedir apre Eid. Li tir sa fidya, enn fidya ki reste la, apre Eid. Kifer sa retar la? Taler, dan kelke segonn, nou pou explik ou kifer. Sa se deziem fason ki permisib pou tir fidya. Trwaziem fason ki nou tir fidya, parey kouma Anas ibn Malik radiyallahu anhu finn fer, se ke kan Ramadan finn termine, kan Ramadan finn termine, savedir apre Eid, li pran 30 manze, li kwi enn manze 30 dimoun, e li invit 30 malere, li donn 30 malere manze. Enn sel kout, 30 termine. 30 fidya. Savedir, swa ou kwi enn deksi manze pou 30 dimoun, ou invit 30 malere, ou donn zot manze 30 dimoun, ou terminn ou fidya. Swa ki ou fer 30 take away, ou partaz 30 dimoun, vedir dan enn zour, apre Ramadan. Trwa fason. Toulezour apre Magrib, oubien ou fer enn zour retar, lerla deziem zour, ou donn fidya premie zour, trwaziem zour, ou donn fidya deziem zour, e ainsi de suite. Oubien trwaziem fason ki nou fer, nou atann Ramadan termine, enn sel kout nou tir 30 zour manze pou 30 dimoun, oubien nou kwi 30 repa, nou donn 30 dimoun manze. Kifer nou dir retarde? Parski ena enn fason ki pa gagn drwa. Nou napa gagn drwa tir fidya roza enn zour avan ki roza la inn termine. Ki vedir, si mo anvi tir fidya pou premie zour Ramadan, mo napa gagn drwa tir li lematin. mo napa gagn drwa tir li lazourne. Parski roza la pa ankor termine. Fidya, se enn nouritir pou, vedir, mo pa'nn gard roza, mo pa'nn obzerv roza enn zour spesifik. Alor donk, se pou sa ki bann oulama dir, mo pa kapav tir fidya alor ki sa zour spesifik la pa ankor termine, parski lalwa la, li koumans aplikab lor mwa kan mo finn rat, vedir, roza la o konple. Donk, nou pa tir fidya sa zour roza la avan ki roza la termine. Donk, trwa fason legal, enn fason li enn erer. Kelke ti detay ankor ki atase avek fidya. Ena boukou dimoun, zot fer konfizion. Zot dir, "Be, mo pa manz boukou, mwa. Mo manz selman lamwatie dipin lematin, lamwatie dipin tanto, samem mo manze. Mo ena enn ti lestoma." Alor, savedir li pe panse so fidya enn bout dipin diber. Alor, donk nou dir, se enn erer. Fidya, li, mo reper, se pa mwa lindividi. Parski ena dimoun dir, "Be, mo manz gro diri, mwa." Savedir mo pou tir fidya gro diri. Non. Nou reper, se pa mwa antan ki enn individi. Mo reper pou mo tir enn pla manze, se lasosiete ki manze. Lasosiete avek ki li dezene, avek ki li dine. Se sa nou de repa prinsipal. Si lasosiete an zeneral, li manz enn pla diri basmati e normalman enn manze mwayin, se sa fidya. Fodre pa ki nou servi sa kom, vedir, enn pretex, ki mo donn enn bout dipin diber fromaz, mo apel sa fidya, oubien mo tir gro diri, oubien mo tir enn ti bout kiksoz sinp pou mo donn fidya. Fidya, se enn repa ki so reper, se sa ki nou sosiete li manze kom repa mwayin, se sa nou fidya. Li posib osi, frer an Islam, ser an Islam, si nou pena letan pou al tir fidya, oubien nou pa kone kisannla pou donn fidya, parski fidya nou donn bann dimoun malere. Si nou pa kone ki bann dimoun malere pou nou kapav donn zot, oubien nou pena letan, alor sa ki nou kapav fer, nou kapav remet sa larzan la a enn asosiasion kredib. Nou redir, enn asosiasion kredib. E sa se ou responsabilite pou al veye e pou al reserse, pou al ransegn ou ki asosiasion kredib, e definitivman, pa tou asosiasion ki ena non islamik kredib. Sa li kler, nou bizin kler lor la. Ena boukou asosiasion ki pe explwat larzan bann mizilman, lor non de Lislam, e zot pa kredib. Kisannla sa, sa se ou devwar pou ou al fer ou resers. Me sa ki inportan, si ou konn enn asosiasion kredib, ou kapav donn li ou larzan fidya mem avan Ramadan. Pa enn problem. Lerla asosiasion la ki li sipoze fer, li sipoze li pran responsabilite pou donn ou fidya dapre sa trwa fason legal. Setadir ou responsabilite finn sorti lor ou latet, ou sarz finn sorti, se sa sosiete la ki li pou responsab pou, vedir, donn ou fidya kouma nou finn mansione, vedir, oparavan. Alor, nou espere ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lakonpreansion. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.